En un cosmos lleno de guerras y razas alienígenas, hay algo que nadie esperaba, el poder del amor humano. Bienvenidos a un rincón del universo donde incluso los corazones más fríos caen ante un simple, te amo, punto. El mar estaba furioso. Las olas se estrellaban contra el casco del pequeño velero como si quisieran devorarlo entero. El cielo rugía con una violencia que parecía personal. Rayos iluminaban brevemente la superficie negra del agua, revelando una soledad que se extendía más allá del horizonte. Darío llevaba horas intentando mantener el control del timón, pero los vientos lo empujaban como si su voluntad no significara nada. Estaba empapado, agotado, con las manos congeladas aferradas al metal resbaloso del timón. Cada músculo le dolía, cada segundo se sentía eterno. Pero en medio de aquel caos, entre el aullido del viento y el crujido del mástil, algo cambió. Primero fue una nota. Una única nota sostenida, como si el mar mismo suspirara. Luego, otra, y otra más, formando una melodía extraña, hipnótica, que parecía cortar el estruendo de la tormenta. Darío se quedó quieto. La escuchaba. No con los oídos, sino con el pecho, como si le vibrara directamente en el alma. El canto no era de este mundo. Era antiguo, profundo, y dulce como el recuerdo de un amor que nunca se vivió. Dejó caer el timón. Se acercó al borde de la embarcación, temblando sin saber si era por el frío o por lo que sentía. Entre la espuma de una ola gigantesca, la vio. Una figura femenina emergía con gracia sobrenatural del agua. Su piel brillaba con reflejos plateados bajo los relámpagos. Tenía ojos oscuros y redondos como perlas ahumadas, que lo miraban con una intensidad que lo desarmó. Su cabello flotaba en torno a ella como algas vivas, moviéndose en sintonía con las olas. Una corona hecha de corales, piedras marinas y fragmentos de conchas rotas adornaba su cabeza, como si la tempestad misma la hubiera nombrado reina. Darío no podía apartar los ojos de ella. «Ven conmigo, humano», susurró la figura. No movió los labios. Era su mente, o tal vez su alma, la que escuchaba esa voz. Entonces el barco se estremeció violentamente y un relámpago cayó tan cerca que lo cegó por un instante. Cuando volvió a ver, ya no estaba en cubierta. Se precipitaba al vacío. Las olas lo engulleron. Pero no se hundió. En lugar del ahogo, sintió unos brazos fríos, suaves, rodeándolo. Lo alzaban, lo sostenían. Su rostro se apoyó contra un pecho tibio, con un ritmo que no era humano, pero reconfortante. La voz volvió, esta vez cerca de su oído. «No temas. Te he estado esperando, Darío». Cuando abrió los ojos, ya no estaba en el mar, ni en su barco. Una cúpula de roca y coral los rodeaba. Estaban bajo el océano, dentro de una gruta luminosa con cristales que brillaban con luz propia. El agua no entraba. El aire era puro. Frente a él, la criatura lo observaba con un rostro humano, aunque sus ojos aún parecían contener todo el océano. «Soy Sirenia», dijo ella. «Guardiana de este mundo que se esconde bajo las olas. He seguido tu rastro desde la primera vez que rozaste estas aguas. Tu alma, canta». Darío no supo qué responder. Su corazón latía como loco, y no por miedo. Había una calma extraña en su presencia, como si la conociera de otra vida. Como si ese encuentro hubiera sido marcado por algo más grande que los dos. ¿Qué me has hecho?» Sirenia sonrió. Era una sonrisa lenta, melancólica, pero intensa. «Te he salvado. Y también te he elegido». Y entonces, en aquel santuario submarino, rodeado de luz y silencio, Darío comprendió que su vida había cambiado para siempre. La superficie del mar brillaba como cristal negro bajo la luna llena. Darío se encontraba de pie en la orilla de una playa que no aparecía en ningún mapa, una lengua de arena pálida entre acantilados donde el viento no se atrevía a soplar. El océano era tan silencioso que cada pequeño movimiento se oía con nitidez, como el roce de las olas sobre las rocas o el latido de su propio corazón. La cúpula submarina había desaparecido. Ahora estaba aquí, en tierra firme, esperando. No sabía por qué, ni cómo había llegado, pero una parte de él no sentía miedo. Lo sentía venir. La misma energía que lo había envuelto en aquel canto seguía presente, como una promesa no dicha. Entonces, emergió. Sirenia caminó lentamente desde el mar, desnuda bajo la luna, con el cabello empapado pegado a su espalda y sus pasos temblorosos sobre la arena. Su cuerpo se había transformado. No había escamas, ni cola, ni branquias. Solo piel. Piel suave, clara, que parecía captar cada gota de luz.
El agua le chorreaba por las piernas, y aunque titubeaba al principio, con cada paso se afirmaba más, como si recordara algo antiguo y profundo dentro de ella, como caminar, como respirar, como sentir. Darío la observó sin moverse, paralizado por la mezcla de belleza y algo más poderoso, el significado. Ella levantó la mirada hacia él, con los ojos más humanos que antes, pero aún con ese brillo de eternidad que traía el océano dentro. He cruzado el límite, dijo con voz real esta vez, un susurro quebrado que le tembló en la garganta. El canto que te alcanzó no solo te eligió, me condenó también. Darío se acercó, lentamente. Sus pasos dejaban huellas en la arena mojada. Cuando estuvo frente a ella, la miró en silencio. Las gotas que aún resbalaban de su cuerpo reflejaban la luna como estrellas fugitivas. Quiso hablar, pero sus palabras parecían inútiles. Ella le tomó la mano, colocándola sobre su pecho. Su corazón latía, irregular, como si no estuviera acostumbrado a funcionar de esa forma. Como si su forma humana fuera un disfraz frágil. Vincularme contigo no es solo un acto físico, Darío. No se trata de deseo, aunque me quemas con solo mirarme. Se trata de ceder mi alma a la tuya, de pertenecer, y de amar más allá de lo permitido por las leyes del mar. Los dedos de Darío acariciaron su mejilla, apartando un mechón húmedo. El contacto fue eléctrico. Sus labios se rozaron apenas, un roce tímido, reverente, como si supieran que cada gesto en ese momento quedaría marcado en sus cuerpos para siempre. Se besaron. Y con el beso, la luna pareció inclinarse sobre ellos. El mar guardó silencio. No había viento. Solo la piel contra la piel, el calor de un cuerpo que aprendía a sentir, y el suspiro de un hombre que dejaba atrás su antigua vida. Horas después, tumbados entre las rocas, con la marea rozando sus pies, Sirenia apoyó su cabeza sobre el pecho de Darío. Su aliento era irregular. Temblaba. Lo saben, dijo, apenas audible. Los antiguos. Las guardianas. El consejo abisal. Ya han sentido que he roto el límite, que me he hecho carne por ti. Darío apretó los dientes. La abrazó con fuerza, sabiendo que las palabras ya no serían suficientes para protegerla. Que vengan, entonces. Pero no te tocarán. Ella levantó la vista hacia él. Sus ojos brillaban de emoción, pero también de temor. Ellos no luchan. Ellos devoran. La luna desapareció entre nubes. Y en algún lugar del océano, algo rugió. La mañana llegó sin sol. Una neblina espesa cubría la playa como si el cielo se hubiera derramado sobre la tierra. Darío despertó entre los brazos de Sirenia, envueltos ambos en una manta improvisada hecha de algas secas y trozos de red marina. El calor de su cuerpo aún permanecía contra él, pero su respiración era inquieta. Dormía con el ceño fruncido, como si incluso en sueños sintiera que algo se aproximaba. Él se incorporó con cuidado, acariciando su cabello húmedo. Caminó hasta la orilla. El mar estaba inmóvil, antinaturalmente silencioso. Ni el más leve murmullo. Ni una ola. Ni un ave en el cielo. Allí, justo donde el agua tocaba la arena, vio algo que no esperaba. Peces muertos. Decenas de ellos. Algunos hinchados, otros con marcas extrañas, como quemaduras negras. Más allá, un cangrejo yacía inmóvil, con las patas crispadas hacia el cielo. El olor era metálico, como si la sal se hubiera podrido. Una figura borrosa apareció a lo lejos, flotando en el agua. Darío se lanzó al mar sin pensarlo. Nadó con fuerza, pero cuando alcanzó al cuerpo, comprendió que no era humano. Era una criatura de los abismos, deformada y rota. Tenía ojos como perlas vacías, y su carne estaba descompuesta, aunque todavía fresca. Una runa brillaba en su frente, marcada a fuego. La misma que había visto tatuada, en pequeño, detrás de la oreja de Sirenia. Volvió a la costa con el corazón desbocado. Sirenia ya estaba despierta. Lo esperaba sentada, con la manta cubriéndole el cuerpo. Lo observaba con una calma triste, como si ya supiera lo que él iba a decir. Los vigías del abismo han sido liberados, murmuró. La reina madre no aceptará este vínculo. Para ella, he traicionado mi sangre. Darío arrojó el cuerpo sin vida sobre la arena. Esto nos estaba espiando. Ya están aquí, ¿verdad? Sirenia asintió lentamente. Ellas no vendrán de inmediato. Primero enviarán la muerte. Luego el terror. Y cuando mi voluntad esté quebrada, cuando me vean humillada ante un humano, entonces bajará la reina en persona. Darío caminó hacia ella y se arrodilló frente a su cuerpo cubierto por la manta.
Le tomó las manos. Tú no estás quebrada. Estás viva. Estás conmigo. Si vienen por ti, tendrán que pasar por mí primero. Ella sonrió, pero su sonrisa tenía grietas. Lo atrajo hacia sí, besándolo con un fuego urgente. El aire alrededor pareció vibrar, denso y cargado de energía. No entiendes, Darío. Esto no es un simple amor prohibido. Mi madre no siente rabia, siente miedo. Nuestro vínculo, si se completa, puede cambiar el equilibrio del océano. Lo que tú me das, no lo pueden controlar. Entonces que tiemblen. Sirenia lo miró con un fuego nuevo en la mirada. Por primera vez, esperanza. Pero también algo más, deseo. Una necesidad que ardía desde el fondo del mar hasta la piel. Volvieron a amarse, allí mismo, como si no existiera mañana. Sus cuerpos se encontraron con más fuerza, con más entrega, como si a través de ese acto desafiaran el orden natural de las cosas. Y cuando el cielo oscureció sin razón, cuando las olas comenzaron a retroceder como si se prepararan para escupir algo desde las profundidades, Darío supo que ya no habría vuelta atrás. En el horizonte, surgieron torres negras que no eran barcos. Crecían desde el mar como dedos de una criatura antigua. El agua se onduló con un rugido que no pertenecía al viento. Sirenia tembló. Cayó de rodillas en la arena mojada. Un gemido surgió de su garganta, no de dolor físico, sino de conexión. La estaban llamando. La arrastraban desde dentro. Ya me sienten, dijo con voz ronca. Y han liberado a la más antigua de las sombras. Darío la sostuvo en sus brazos mientras la tierra temblaba bajo sus pies. Y juró, en silencio, que nadie le arrebataría a la mujer por la que el mar mismo había enloquecido. La costa fue tragada por la bruma mientras la noche descendía sin estrellas. El mar, antaño sereno en su furia, se había transformado en un espejo helado, reflejando oscuridad. En el horizonte, las estructuras que Darío había creído alucinaciones seguían creciendo. Torres de coral negro y cristal viviente que vibraban con un canto grave que solo Sirenia parecía oír. Ella se mantenía en cuclillas frente al agua, desnuda, con los brazos rodeando su cuerpo como si intentara contener algo que ardía por estallar. Su piel, antes luminosa, ahora palidecía como la cera, y líneas finas y azuladas se extendían desde su cuello hacia los hombros y la espalda, pulsando con un resplandor que parecía doloroso. Darío se arrodilló junto a ella, rozando su mejilla. Ella abrió los ojos lentamente, como si le costara mantenerse consciente. El mar hablaba dentro de su sangre, y cada palabra la partía en dos. Me están arrastrando, murmuró. No físicamente, sino por dentro. Como si una red invisible me anclara a su voluntad. No eres suya, le respondió Darío con voz firme. Ya no. Ella alzó la vista. Lágrimas transparentes surcaban sus mejillas. No eran humanas. Tenían la textura del agua salada, pero brillaban como fuego líquido. Hay una ley antigua. Una que nunca fue escrita, solo susurrada entre generaciones de mi especie. Una hija no puede vincularse con la carne seca de la superficie. Si lo hace, renuncia a su linaje. Y mi linaje, Darío, no es de reinas. Es de portales vivientes. Mi cuerpo es un límite entre dos mundos. Y ahora, está abierto. En ese instante, el mar explotó. Una columna de agua se alzó como una montaña viva. Y de ella surgió una criatura imposible. No tenía forma fija. Sus extremidades eran tentáculos cambiantes, ojos que se abrían y cerraban como bocas, escamas que latían como corazones. Pero lo más aterrador era su presencia. Todo tembló. El aire, el suelo, los huesos de Darío. El ser no se movía rápido, pero su avance era inevitable, como si el mundo entero cediera a su paso. Sirenia cayó al suelo, convulsionando. Su espalda se arqueó y un grito escapó de su boca, inhumano. Su conexión con ese ser era directa, visceral, como si cada paso que él daba en la tierra, ella lo sintiera en su carne. Darío no lo pensó. Corrió hasta la roca donde días antes había encontrado un tridente semioculto bajo los escombros marinos. Nadie supo cómo había llegado allí. Era antiguo, cubierto de runas que brillaban con la misma luz azul que ahora quemaba la piel de Sirenia. Cuando lo tomó, el metal vibró en su mano. No con violencia, sino como si lo reconociera. Como si siempre hubiera sido suyo. El monstruo alzó un tentáculo. No atacó. Aún no. Simplemente lo señaló. No a él. Al arma. Y habló, pero no con palabras. Fue una invasión. Imágenes, recuerdos,
tormentas ahogadas, océanos gritando, hijos arrancados del vientre de sirenas traidoras. Era el juicio de las profundidades. Y lo había traído Sirenia. Ella logró incorporarse con dificultad, arrastrándose hasta ponerse frente a Darío. No luches con ira, le dijo. Si lo haces, el mar te devorará. Lucha con amor. Esa es nuestra única ventaja. Ellos no lo comprenden. No lo soportan. El cielo se abrió. Lluvia negra comenzó a caer, quemando la vegetación a su paso. La criatura extendió sus brazos de agua sólida, avanzando. Detrás de él, surgieron más. Más pequeños, más deformes, pero igual de decididos. La invasión no era solo una advertencia. Era un castigo. Darío se preparó. El tridente cobró vida en sus manos. El aire silbó. Sus músculos ardieron. La energía de Sirenia le corría por las venas. Y sin saber cómo, comprendió el lenguaje del mar. No con palabras, sino con instinto. Corrió hacia la criatura. Gritó. Y la lucha comenzó. El primer choque fue brutal. Agua contra hueso. Magia antigua contra voluntad humana. El tridente atravesó el primer tentáculo. El ser rugió, el suelo tembló, pero Darío no retrocedió. Saltó, giró, golpeó. El cielo estallaba con cada impacto. Sirenia, aún débil, se arrastraba hasta una piedra elevada y comenzaba a cantar. Era su canto el que tejía la resistencia. Su voz, aún herida, era la única que mantenía abierto el vínculo entre su alma y la de Darío. Una lanza de agua lo atravesó por el costado. Gritó. La sangre brotó. Pero no cayó. El tridente brilló aún más, y al hundirlo en el centro del pecho de la criatura, el monstruo se deshizo en una nube de espuma que se evaporó al instante. Los otros retrocedieron. El mar volvió a rugir. Y la figura más temida emergió. No era un monstruo. Era una mujer. Gigante. Bella. Horrible. Con una corona de huesos de leviatán y ojos tan antiguos que el tiempo parecía flotar en ellos. La reina madre. Había descendido. Y no venía a hablar. La reina madre emergió del océano como si no caminara, sino que desplazara el mar mismo con su presencia. Su cuerpo tenía forma de mujer, pero era evidente que no pertenecía al mundo humano. Cada paso que daba dejaba tras de sí un rastro de agua viva que se agitaba, como si la tierra misma temiera tocarla. Su piel parecía hecha de escamas translúcidas, como si dentro de ella nadaran galaxias enteras. Su voz aún no se había escuchado, pero ya estaba imponiéndose en cada corazón, silenciando incluso al viento. Darío la vio descender por la playa, erguida, con una elegancia cruel. Era belleza y horror. Vida y sentencia. Frente a ella, el tridente en su mano pesaba como nunca, no por el metal, sino por lo que representaba. No era solo un arma. Era un desafío. Sirenia apenas podía mantenerse en pie. Se había levantado con esfuerzo desde la roca donde había cantado, pero sus piernas temblaban. El vínculo con su madre la desgarraba por dentro. La reina no necesitaba tocarla para herirla. Le bastaba con mirarla. Eres mi sangre, hija, dijo la reina por fin, con una voz que no salía de su boca sino del aire mismo, resonando desde todos los rincones del océano. Y has mancillado el legado de las profundidades por un deseo pasajero. Por carne efímera. Darío dio un paso al frente. Sus músculos aún ardían por la batalla anterior. Su costado sangraba, pero el dolor solo lo hacía más presente. Apuntó el tridente hacia ella. Ella no está sola. Y si vienes a destruirla, tendrás que matarme primero. La reina lo observó. Por un instante, pareció divertida. ¿Un humano? ¿Desafiando el corazón del océano? Un hombre que la ama. Lo suficiente para enfrentarse a lo que sea. Sirenia intentó interponerse, pero no tuvo fuerzas. Cayó de rodillas en la arena, sus manos cubriéndose el vientre. Había algo más en ella. Un cambio. Como si su cuerpo ya estuviera al borde de otra transformación. La reina lo percibió. Sus ojos se oscurecieron, y por primera vez, vacilaron. Dio un paso atrás. No, susurró. No puede ser. Ya ha comenzado. Darío la miró sin comprender del todo, pero sintió un impulso. Se giró hacia Sirenia. Ella lo miraba con lágrimas en los ojos, lágrimas de amor, de miedo, de fuerza. Darío, dentro de mí, vive parte de ti. Su voz fue un susurro que desgarró la calma. No solo se habían vinculado. La unión entre ellos había sembrado algo nuevo,
algo jamás permitido. Una nueva vida. La reina gritó. No fue un sonido, fue un cataclismo. Las olas se alzaron. El cielo se tornó rojo. De su cuerpo brotaron espinas líquidas, armas vivientes, que giraron a su alrededor como guardianas de muerte. Y sin más aviso, atacó. El primer impacto fue como una explosión de agua sólida. Darío fue lanzado contra una roca, el tridente cayendo de sus manos. Se levantó con esfuerzo, jadeando. La reina lo embistió de nuevo. Sus tentáculos de agua pura lo atraparon, levantándolo en el aire. Sintió que lo partían en dos. Pero entonces, una luz brotó del vientre de Sirenia. Una vibración suave, pero intensa. Como un corazón palpitando, no en miedo, sino en resistencia. El vínculo entre los tres se manifestó como una corriente brillante que se elevó al cielo. Darío gritó, no de dolor, sino de poder. El tridente volvió a su mano, como llamado por su sangre. Su cuerpo ardió con una energía que no le pertenecía, pero que aceptaba. El combate se tornó puro caos. Darío y la reina se enfrentaban en un duelo que desafiaba los elementos. Fuego bajo el agua, viento bajo tierra, agua convertida en lanza, piedra convertida en escudo. Cada golpe que él daba era con el pensamiento en Sirenia. Cada defensa que hacía era para proteger la vida que crecía dentro de ella. La reina lo superaba en poder. Pero él la superaba en propósito. Y eso inclinó la balanza. En un último rugido, Darío hundió el tridente en el pecho etéreo de la reina. No sangre, sino agua negra brotó de la herida. Ella gritó, deshaciendo la forma que la hacía tangible. Sus ojos lo miraron una última vez, llenos de algo que no era odio. Era temor. El amor no debería existir en el abismo, dijo. Y sin embargo, ahora lo hará. Se deshizo en espuma que se elevó al cielo como cenizas marinas. El mar cayó. El cielo se despejó. Y Darío cayó de rodillas, jadeando, cubierto de heridas y lágrimas. Sirenia corrió a él, abrazándolo, cubriéndolo con su cuerpo. Has vencido, susurró. Nos has salvado. Él la miró, medio sonriendo, agotado. No. Nos salvamos juntos. Y en ese instante, todo el océano respiró por primera vez como si fuera humano. El silencio que siguió a la batalla fue tan absoluto que parecía irreal. El mar, antes rugiente y cargado de ira ancestral, ahora reposaba como un animal dormido. La brisa era suave, tibia, cargada de sal y algo más, algo nuevo, algo limpio. El cielo brillaba con un tono azul tan puro que dolía en los ojos. Darío yacía en la arena, con la cabeza apoyada en el regazo de Sirenia. Sus heridas aún sangraban, pero lentamente, como si incluso el dolor estuviera cediendo ante la calma que había descendido sobre ellos. Ella le acariciaba el cabello con dedos temblorosos, su cuerpo temblando no de miedo, sino de alivio. Él estaba vivo. El mar no se lo había llevado. Había resistido el juicio de los abismos, y lo había hecho por amor. Sirenia cerró los ojos y respiró hondo. El aire entraba en sus pulmones humanos, pero dentro de ella palpitaba algo más. No solo el vínculo. No solo la transformación. Sentía vida. Una pequeña chispa cálida que crecía, suave pero firme, justo bajo su vientre. Lo que antes era prohibición, ahora era esperanza. Darío abrió los ojos y la miró con una sonrisa débil, rota por la fatiga pero sincera. ¿Lo sientes?, preguntó él, apenas en un susurro. Sirenia asintió. Lágrimas comenzaron a deslizarse por sus mejillas, no de tristeza, sino de algo que jamás había conocido bajo el agua, plenitud. Late dentro de mí. Es nuestro. No es humano. No es sireno. Es algo nuevo. Él la besó con suavidad, sin urgencia. Solo piel contra piel, aliento contra aliento. No necesitaban palabras. El tiempo, en ese instante, se detuvo. Durante días se quedaron en aquella playa olvidada, lejos del mundo, cuidando uno del otro, aprendiendo a amarse con calma, con risa, con caricias silenciosas bajo la luz del amanecer. Sirenia comenzaba a descubrir el placer de cosas simples, el calor del sol en la piel, el olor de la tierra mojada, la textura crujiente del pan, el peso de una manta cuando dormían abrazados. Y Darío la veía despertar a la vida con cada gesto, cada mirada, cada suspiro. El mar no volvió a rugir. No más criaturas. No más sombras. El abismo había aceptado su derrota, o quizá, su transformación. Porque algo había cambiado en la marea. Las olas ya no eran tan frías. Las corrientes ya no susurraban advertencias.
Había respeto. Había silencio. Y ese silencio era paz. Con el tiempo, Darío construyó una pequeña casa cerca de la orilla. Nada grande. Solo piedra, madera y amor. Un techo bajo el cual Sirenia pudiera dormir sin miedo. Un lugar donde el niño que crecía en su vientre pudiera nacer sin cadenas ni linajes que lo obligaran a elegir un mundo u otro. Porque ahora ambos mundos se cruzaban en ese rincón olvidado, y de ese cruce nacería algo libre. Una noche, mientras la brisa del mar acariciaba la casa, y el fuego crepitaba en la chimenea, Darío abrazó a Sirenia por detrás, rodeando su vientre ya pronunciado con ambas manos. Ella sonrió y se recostó contra él. ¿Y si algún día preguntan de dónde vino todo esto? Preguntó ella. Darío besó su cuello y respondió en voz baja. Les diremos la verdad. Que el mar cantó. Que el amor respondió. Y que ni siquiera una reina pudo detenernos. Sirenia cerró los ojos y sonrió. Por fin, era libre. Por fin, era mujer. Por fin, era madre. Pero, sobre todo, por fin, era amada. Y el mar, al escuchar su risa, no volvió a rugir. Solo susurró con ternura, como si también aprendiera a amar. Fin.